Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Лерхаме къамаьл» яха программа. Тахан укх студе оаха дувца лерхӀаш да чӀоагӀа бокъонца лерхӀаме долаш дола дош да, вай мехка латташ дола хьал. Цхьацца бола нах наха наӀара тӀаухаш, низ беш, хьакъ диад, кхыдар даьд яхаш, иштта цхьацца къамаьлаш деш, моттиг нийслу вай мехка. Тахан хӀанз укх студе из хӀама дувца, шоашта хетар ала вай студе баьхка хьаьший ба, боккхий нах, Совет тайпай доакъашхой, дийша нах, молодёжь, иштта кхыбараш. Эггара хьалхара дош вай боккхагӀчар, бехк ца боаккхий нагахьа санна дийшача сагага лургда вай. Ахьмад, къаьстта хьога хатта безам бар са хӀанз, тахан вай республике латташ дола хьал, наха наӀара тӀаухаш, царна кхерам тувсаш, иштта цхьацца дола хӀамаш да вай республике. ХӀанз бусалба динга хаьттача, мишта да из, фу дар цунах лаьца? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Даьла духьал да вӀашагӀкхетар. ХӀанз хӀана дале а, моллагӀа хӀама Къуръан аят доаладе дийша беркате хургда. Дала ший Къуръан чу йоах, ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Дала йоах ший Къуръан чу, صدق الله العظيم, бусалба нах даькъала хилар шоана, йоах Дала. МалагӀа бусалба нах, йоах Дала, шоай ламазашкахь кхераш хинна бола нах, ламаз цӀена леладеш бола нах яхилга да-кх из кхераш хинна яхилга. والذين هم عن اللغو معرضون. МоллагӀа долаш дола пайдана доацача хӀамах дӀабийрза болаш бола нах, цох кхераш хинна бола нах даькъала хилар шоана, йоах Дала. Хьалго из пайдана доаца хӀама, ламаза тӀехьа марха доагӀа, фарз да-кх из, эггара пхе фарзах фарз да-кх, цунна тӀехьа закат доагӀа, из марха ца хьоахадеш, из закат ца хьоахадеш, пайдана доаца хӀама дӀабийрза нах даькъала хилар шоана, аьле, из, дий, значимый хӀама из долаш да. Тахан из доладенна гӀулакх дий хӀанз из, наха наӀарга латтар, наха наӀарга тӀахар, нах саг кхераве гӀертар, кхералургвац, кхералургвац, хӀаьта кхерам, уж кхералургбац, кхы моллагӀа кхералургба, хӀаьта, дий хьона, чӀоагӀа неприятно хӀама да из. ШарӀан бокъонах Ӏа моллагӀа, дий хьона, къайлагӀа Ӏа сагах мудар аьлча, дӀадухьал ца оалаш, гӀийбат лоархӀ цох. Из гӀийбат, дий хьона, أشد من الزنا аьнна доагӀа цох. МоллагӀа, дий, эггара бӀеха долча хӀамал чӀоагӀа да шоана гӀийбат ма делаш, йоах, сагах, къайлагӀа бакъдар дале а. ТӀаккха, дий хьона, хьо наӀарга тӀаваха, Ӏа цунна бакъдар дӀааьнна дале а, доацаш дола хӀама Ӏа цунна аьлча, доацаш дола хӀама Ӏа цунна тӀакхеллача, тӀаккха, дий хьона, из хӀама бакъ хиларца Дала жоп лургва, йоах жайно, бусалба шарӀано. ТӀаккха из доацаш дола хӀама мишта хул аьлча, цо из диа дале а, хьакъ цо диа дале а, Ӏаьдала оагӀорахьа, шарӀан оагӀорахьа, из нагахьа санна цхьа кхел яа а яь, шарӀ даь дале а, Ӏаьдало суд яь яле а, из хӀама гучадаьнна, наьха хӀама диа хилар бокъонца, дий хьона, из выявить даь цхьа бокъо хилча, тӀаккха, дий хьона, ший-ший дагадеха нах вӀашагӀбетталуш. Тахан цхьан саго, дий хьона, ура оал, цунна тӀехьа ура ала кийчлу вай, дий хьона. Цхьаккха, дий хьона, хьаяьнна цунах это основани йоацаш, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, из цхьаккха оагӀорахьа бокъо йоацаш, шарӀан бокъонца, дий хьона, хӀана аьлча, уже цунна хӀама тӀакхоллаш ва хьо. Дала, بسم الله الرحمن الرحيم, Дала Къуръан чу йоах: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. МоллагӀа сага гӀо деш хилалаш, йоах Дала, дикача хӀаман тӀехьа, Даьлах кхера тӀехьа. ГӀо деш ма хилалаш, йоах, къа дара тӀехьа, моастагӀал дара тӀехьа. МоастагӀал хул цох нагахьа санна, сийхана из моллагӀа саг вале, из хьаким хинна вале, мел воккха хьаким хиле, зӀамига вале, сийхана цо ахча дуача хана, из мегаш хинна, из дика саг ва яхаш, е мара кхы вац яхаш, мичча беса, дий хьона, цхьа мовлате хьо вахача, дий хьона, хьабийха миска нах кӀезига бӀаргагур, из цхьа хӀама ду, тахан хӀама дуаш яхараш, мовлате хьабийхаш сийха мегаш. А тахан шоашта ца везача хана, шоашта политически цхьана, моллагӀа цхьа хӀама гуш да аьлча, политически шоай хӀама чакхдаккха аьнна, уйла елча, дий хьона, тӀаккха из ма вар хулаш, цох дош хилаш, дий хьона. Цхьаккха оагӀорахьа, е Ӏаьдала оагӀорахьа, е шарӀан бокъонца хьаэцаш дац. ТӀаккха, дий хьона, чӀоагӀа ийрча гулдаьнна гӀулакх да вайца, дий хьона. МоллагӀа цхьан саго, дӀа са саг иштта вар аьлча, хьал цхьа кица дар долаш, мала ва ца хой, венна дика хет яхаш. Из мо, дий хьона, цхьа саго, хӀа, цо хӀама даьд, аьле цунна, дий хьона, цхьа хӀаман цунна уйла еш доацаш, бала боацаш, Даьла, бакълув хьо ер, харцлув хьо ер, аьнна ца доацаш, цунна тӀехьа а дуллу вай. Из уже дий хьона цу Къуръан аятах вай лерхӀам ца белга, вай из Къуръан лела ца делга хул цох уже дий хьона. ХӀана аьлча дий хьона, цу къадара тӀехьа, цу Мухьаммада тӀехьа удда вай. Даьла, цхьа сага гӀо де деза, саг хьалъайя веза аьлча мешке, цох цхьа хургдар аьле, цунна тӀехьа долаш вай дий хьона. Тахан дий хьона, хьажал, тахан хӀанз коррупци яха къамаьл дул вай. ХӀанз паччахьа оагӀорахьа Ӏодувцаш коррупци ювц. Сона хац хьона тахан из коррупци яле, цхьа йоацаш ма, цхьа цӀена енна-м дӀаяьнна, цхьа нах яьннаяц. Эггара чӀоагӀа яхача мешке яьнна йолаш я из коррупци. Ну, тахан массал дий хьона, вайна йолаш йола паргӀато, вайна бӀаргаяйна хиннаяц, е хинна яц вай дий хьона. Даьла салам, Даьла Элчано, аьнна, Даьла Элчан хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна. Ший уммат къе хиларах-м кхерацар ше, аьннад цо, даьхе хиларах кхера ше, аьнна. ХӀана аьлча уммат даьхе хилча, Даьлах кхера дӀадаларах кхерав из, ламазах вай хийра даларах кхерав из, мархах хийра даларах кхерав из, Даьла салам хилда цунна. Къе хилча, бе вӀаший дезар, дезаш хургдоландаь, ди дика лелабе боландаь, цунах дий хьона дог даьхад цо, ший уммат къе хиларах кхерацар ше, аьннад цо. ТӀаккха дий хьона хьажал, тахан вайна хиннар, именно вайна хиннар. Вай кӀезига таро йоацаш ханаш яр вайна, таро хала йолаш ханаш яр вайна. Тахан хӀанз аз хийла хьоадеш да из. Зерате вӀашагӀкхийтта нах, сухьбате вӀашагӀкхийтта нах, моллагӀа дий хьона вирдех вӀашагӀбетта нах, цхьа ха яр вайна, хӀанз е китали, хӀанз е хача оал-кх вай, разный бесаш долаш, беттиг разный болаш. Беркате йолаш, шоайла барт долаш яр, хӀанз дий хьона беттиг Ӏовуллале, беттиг Ӏовуллале, носки Ӏокхаччалца, цхьан беса тӀаювхаш мара, из ца хилча, зерате ваха уже эхь хеташ ва саг, сухьбате ваха эхь хеташ ва саг. Цудухьа дий хьона, цу хӀама тоадаларо корзагӀдаьхад вай. Цунах мара хӀама тешдала доладаь дац вай. Аз яхача беса дий хьона, цхьаккха оагӀорахьа дий хьона, саго хӀама де а де дац ца ховш, цхьаккха оагӀорахьа бокъо яц, дина оагӀорахьа, дина оагӀорахьа. Из фактически клевета я-кх из. ГӀазкхий аьлча, моллагӀа дий хьона, уже клевета из, уголовное дело да из. ШарӀа бокъонца аьлча дий хьона, хӀама тӀакхоллар да из. Дала тоадолда вай. Амин. Амин. Баркал, Ахьмад, Даьла раьза хилва. Шун пурмаца боккхагӀчарга дош лургда вай. Вот хӀанз Ахьмада аьлар-кх из, уж мо долаш дола хӀамаш вай мехка хьадоладалар, вай дизалга хургда-кх из аьнна. Кхы проблемаш уже йистеяьнна, диза-диза, иштта хьаэтталга хургда-кх из аьнна. Хьалха, хӀанз вай мехка тахан латташ дола хьал, вай тахан укх чу дувцаш дола дош, уж нах наӀарга тӀахар, наха низ бар, цхьацца кхераве гӀертар, хьалха мишта дар из, вот, мишта леладеш хиннад уж хӀамаш хьалха? Цунах фу дар? Тахан тхо укхаза вӀашагӀкхийттад, вайна юкъе латташ дола цхьацца хӀама дӀа-хьа дий хьона, нийсагӀа дар, доацар, малагӀа да, малагӀа мишта хилча бакъахьа да аьнна, из цунах лаьца къамаьл де. Сона ловр йистхила, вай къаман хьалха этта дий хьона. Къаман хьалхара къамаьлаш дерзалаш, моттигах лаьца ши-кхо дош аргдар аз. Къам, вай къам дий хьона, дукха хӀамаш бӀаргадайна къам да. Вож, вогӀа дола хӀамаш дукхагӀа дайнад, халонаш яйнай. Цудухьа къаман хӀама лораде деза, къаман хӀамах оалаш дола хӀама. Ше фу оал ховш, мичара оал ховш, мишта оал ховш, дича бакъахьа хургда, хургдац ховш, де дезаш къамаьлаш да уж. Тхо дий хьона тайпо харжадар, тайпо викал даьд дий хьона, иштта вӀашагӀкхийтта нах да, къаман хьалхара оаха къамаьл дергда яхаш дола хӀамаш сона сайна лично харц хет, харцахьа хет. Къаман хьалхара къамаьл де бокъо я вай парламент, вай правительство, вай руководство региона. ХӀаьта бусалба дина хьалха латташ болча наьха. Цига денз дӀа-хьа дӀаболаш бола нах, къаман хьалхара къамаьл де гӀерташ болаш бола нах, цу къамо викал баь ца хилча, уж къамаьлаш де бокъо яц вай. Нагахьа санна еррига къаман съезд вӀашагӀкхийтта, цу къаман съездо викал баьраш бале, ше да. Е референдуме гӀолла дий хьона викал баь, Е къамаьл дӀаде тхона хьалхара, е моттиг лорае, из дӀадувца аьнна, арабаьха бале, ше да. Иштта доацаш дӀахо дӀадеш дола къамаьлаш, сона бакъахьа хетар, дий хьона, вай къамах лаьца уж къамаьлаш ца дича, хӀана аьлча, дий хьона, вайна лакхе латтача Ӏаьдало кхычахьарча моттигашка, дий хьона, ший тайпара кхетаде тарлу уж, харцахьа хила тарлу уж. Цудухьа, дий хьона, къаман хӀама лорае деза, къаман хӀама деза дола къамаьл къаьстта хила деза. Ше, дий хьона, мичара доагӀа, мича доагӀа, шийна бокъо енна, дий хьона, викал ваь дувцаргья ховш. Цу тайпара вай из положени, моттиг ца лелайой, гӀалат довла тарлу вай, дий хьона, вайгара, дий хьона, вайх бехк баккха тарлу. Иштта тайпара хӀамаш мегаргдацар-кх, из хьажжа, дий хьона, болх беш ца хилча аьнна хет сона. Тхьовра общенациональный съездо хержа Народный совет яр вай. Цу Народный совето шийна Ӏаддилла дукха полностью чакхдаьккха, республика хьаяь, дӀакхайкаяь, моттиг яьяр. Цул тӀехьагӀа вай хержача, дий хьона, вай хьакимаша, дий хьона, Аушев Руслан, эггара хьалха хиннача президенто, хӀанз цул тӀехьагӀа е болх оаха оахош дӀахьоргба аьнна, указ теха, чуяха Ӏохайнаяр из. Раьза хилва, Ати, баркал. Ӏийсага лургда вай дош, Ӏийса, хьайна хетар ала вайна цунах лаьца. Да, дика ховш, массане, со Ӏийса ва Арчаков, Совет тейпов при главе доакъашхо ва. Вай мехка дукха, сона ховш, 200 гаргга общественни организацеш я. Цу хӀара организаце шоай устав да, шоай положени я. Де йиш яр, де йиш йоацар, дича бакъахьа дар ӀотӀаяздаь, Минюсте зарегистрировать даь, за рамки своего положения выходить де йиш йоацаш, цу организацена ӀотӀайилла обязанностеш я. Иштта обязанность я тха организаци, Совет тейпов. Цу устава тхо яхача тайпара болх беш дӀадаха гӀерт тхо. Аз тахан хӀанз цхьа сога хеташ дола хаттар, цу наӀарга баха, цу организацес леладер нийса дац, фуд яха. С юридической точки зрения аьлча, цунна из действие оценить де дезар, цар леладер нийса дац, хьажа безараш компетентни органаш я. Делахь хала-м дац, Ӏоязъяь, заявлени Ӏоязъяь, Ӏаьдалга дӀачуяьнна, юха ца боалаш, шоай нагахьа санна дале, хьал укх метташка е хӀама деча метте ерал даьд, е хӀама деча метте ерал лочкъадаьд, е хӀама деча метте ер чудихьад укх аьле, Ӏаьдалга каьхаташ дӀачудале, юха ца боалаш, цу тӀехьа латте, Ӏаьдалга даха моттиг яц, прокурор хӀаман гӀоргвац. Конкретное обвинение, доказательства. Обвинение. Ну, дагадехар, дӀа наӀарга ваха, Ӏа ер даьд, Ӏа хьаэттаргда, хьадоаккхаргда, вувргва, ай, хорошо, вуй, вувргва-кх из, нах фуд цох котвалар, малав, малагӀа пайда ба цох вай къаман, вай республика хилар. Наха юкъера барт бохабар, хӀанз бӀаргадайча цхьабола нах бехк боаккх сона, бӀаргабайна. Цхьачар баха, бахаб, хьадаккха деза оал. ДӀакхетабича, дӀаийдича, делгӀун, моллагӀа волча сага наӀарга ваха, моллагӀа волча хьакима наӀарга ваха, хьо балха волча хана Ӏа ерал даьд, ахча даьд, хьадала деза Ӏа яхаш, нах кхестабеш хилча, сона харцахьа хет. Дика да, баркал, Даьла раьза хилва. Цу хаттарах кхы сага ӀотӀатоха хӀама дийца, шоллагӀа дола хаттар дувцаргда. Микрофон хьалоацаргья. Хьажал, цхьаькха да, хӀанз имам вий, моллагӀа юртара имам. ХӀанз тхьамада вай юрта туркхаш ба, виъ-пхиъ туркх хул вайна. МоллагӀа вирд доаккхаш ба нах ба, хӀара юрта кхо-виъ вирд доаккхаш нах ба. ТӀаккха цар туркхаш, дий хьона, царца моллагӀа шийна цхьа хӀаман эша хилча, цхьа хӀаман шийна гӀо дезаш хилча, цу туркхашка кхайк из имам, тхьамадага кхайк из. Из мо де нах шоай маьждиге, тхо нах е къамаьл де доагӀа аьнна аьлча, со-м хьа цхьа хӀама цхьа кхетац, виъ воагӀа аьнна, воагӀац аьнна доацаш, ма воагӀаргдий маьждиге вай, е де ДК вай, Дом культуры. Уж нах хьаухаш бола нах, дий, кхыча юртара раза вӀашагӀбетталуш нах ба-кх уж. Саррал иштта, е тха юрт я тха ер, со имам ва, со барт болаш тхьамада ва, туркхаш ба. Из ца аларо цецваьннав аз. Хьо мишта венав, е ала дезий, тхога хьа а да аз, хьай хӀама дале. Оаха ала деза, оаха дӀа а да, юртара саг а да, юртара нахага а да. Цунах, дий хьона, имамашта, ший ден тхьамада хьатӀабийха, туркхаш хьатӀабийха, иштта нах ба укхаза баха безам болаш. Е къамаьл дӀа а яхар. Байт вайра, байтаца вайра аьнна. Цунах дий хьона, ший юрта доал хӀама дац, ший наха доал хӀама дац. Цу туркхашца хӀама барт хӀама бац. Моллагӏча хӀаман барт ба, ну, цу мо мешки барт хила беза, хьатӀавеха веза, царна ца безе хьавеха безац, царна ца безе хьачубайта безац. Цхьаькха цхьа хӀама да цига, Ахьмад, царга хатта болх бац, иштта царна ховргдац, может. Цудухьа яхар, имама хьатӀа ма гӀой ший чувоагӀар, ший хьачувоагӀар. ТӀаккха нагахьа санна ца ховш боагӀа болаш, например, хьал, допускать ду вай. Хьачубехкаш дий хьона, ламаз де бехкаб, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам я, ераш баккхар аьнна, мара, дӀахо политически къамаьл де волаш вале. ХӀа, къонах Ӏохайла, ер маьждиг да, ер политически, ер дом культуры яц ер, ер дий хьона танцплощадка яц ер, мала дий хьона дискусси моттиг яц ер, дий хьона шаьра дувза моттиг я. Даьла салам, Дала фу йоах, Даьла Элчано фу йоах, Даьла салам, Даьла Элчано, Даьла. Из моттиг я ер, кхы дӀахо моттиг яц ер аьнна дий хьона. Цига мешки дий хьона, имамаш дӀаотта беза ший моттиг дий хьона, лорае уж моттиг дий хьона. Тхьамадаш шоай юрта фу доал ховш хила беза, туркхаш хила беза, хӀана аьлча вай дика тхьамадаш ба вай, дика туркхаш ба вай, хӀаман долаш нах ба вай. ВаллахӀи, дий, бийса лораю цар, сухьбат лораю цар, бен саг дӀабехкаш нах ба уж, дика нах ба уж. Дала боча ма дусал вай. Ну, моллагӀа ара хьатӀавоагӀа саг дий хьона, цига дий хьона, имам цунах начеку хила веза, ший хӀаман сома хила веза, моллагӀа политически гӀулакха саг хьачу ца вуташ хила веза. Дика да, баркал, Даьла раьза хилва. Укхаза багӀачарга дош лургда вай. ХӀанз Ахьмада из аьннача тайпара, хӀара юрта ший-ший имам ма вий вай, вати, боккхий нах а ба, юрта хьачуухаш нахага мишта баха беза, фу де деза, мала де деза, наха хьехараш деш, иштта кхыча юрта бахача наьха бокъо йий хӀанз, хьога хаьттача, хьалха мишта хиннад из хӀама? Ахьмада яхар да са, Арсамаков. ХӀанз цига Чили, НаӀарт уж бахар. Со цу юхе вахаш ва. Сона къаман саг хилара, къам сона из бе вац, но са лоалахо ма йий ер. Наха наӀарт ахар харцахьа да, вай гӀалгӀай да. Шийна хӀама доале, Даьллахьа, ер хӀама доал са хьога, ер хӀама да са аьнна, дӀаала деза. ШарӀа а да, суд я, Ӏаьдал а да. Вайнаьха Ӏаьдала дале, довна боагӀа уж хьабаьхке, тӀаккха цу кӀал хьавеначоа, цу кӀал дӀадухьал отт. Хьо мо цхьа иттаза хӀама со цу кӀал нийсвелча, тӀаккха вай мехка ца эшам хӀама оттий цига, из эздий доацаш гӀулакх да, моллагӀа тайпара дале а. Из Муса Чили цига венача хана хьалха вовзаш хиннав сона. Вайза а вайза, цига вӀаши даха. Из шийна цига лаьтта а ийца, со волча хера цӀенош а даь, валла укхаза балха хьа а вале, ший цӀенош а даь, гӀишлон а яь, цига Ӏохайна саг ва. Тхона, тха лоалахошта цунгара зулам е харцахьа бӀаргадайна дац тхо, хӀана аьлча Ӏаьдала болхлой дац тхо, Ӏаьдала болхлошта мара наха фу леладу мича хов. Шоай харцахьа долаш дола хӀама дале, вай войла эхь ца ухаш, войла харцахьа ца хьовзаш, войла эзделца хила деза вай. Со примирительни комиссе ва яхаш ва, председатель примирительни комиссе цу город Назрань, Назрановский район яхаш. ТӀаккха со довнашта юкъе ухаш, дӀахо хӀамаш къоастадеш юкъе иха дукха хьахеза ховш ва со. Дукха хӀамаш леладаьд. Эздий доацар дош, цхьа дош Ӏодааьлча, дӀадоалаш дола хӀама дӀа ца доалаш кегалу. Вай гӀалгӀай да. Цига венар гӀалгӀа ва, дӀавахар гӀалгӀа ва, балха вар гӀалгӀа ва, вай гӀалгӀай барт а долаш, ший къовсам болаш да хӀама шортта. Боккхийча наха хатта беза, боккхийча наха хатта, юрта тхьамада ва, юрта имам ва. Ну, наха наӀарт ахар, из дика дац, бакъдар аьлча, мел аьлча ца аьлча. Сайна новкъа хилар, мегаргдалар хьакъатта ӀотӀагӀоргволаш вар. Сай дезал ӀотӀабахийтахь, фуд цига, яр Ӏобаха, шоаш чубаьхкар, дӀабахар уж, иштта ер цӀагӀа боацаш, ма гистхила хьабаьхка бар. Дика да, баркал, Даьла раьза хилва. Баширга дӀахо кхоачаш микрофон. Башир, хьайна хетар ала вайна цунах. بسم الله الرحمن الرحيم. Аз ала дика ала са хӀама дац. Сона ховш цхьа хӀама да сона ховш. Сайна хета-хеташ. Аз ях, мехкага ях аз, мехкага дӀа. Уж хьалха баьнна лелаш бола нах бий, хьалха баьнна лелаш вола кхо-виъ саг ма вий из. Уж нах пайхамара шариӀата ахлой ба уж, тӀарикъата ахлой ба уж. Е хьона паччахьо, е светский, государственный ер, Российской Федерации. Российской Федерации Ӏаьдала болхлой ба уж. Цу ханнахьа царга хӀама дац. ШариӀат мухӀлой бац, шариӀат мухӀлой бац уж, тӀарикъат ахӀлой бац уж, Ӏаьдал мухӀлой бац уж. Бац. Укх къамо, вай къам да 700 тысяч нах да вай. ТӀаккха 700 тысяч нах къам да. Къам да. Цу къамо, ах къамо харжад 300, 400 тысяч саго. Хьаарабаьнна. Я нах. Хьанех, минех, минех, минех. Оаха харжад бераш. Къаман хьалха баьнна ераш нах ба шоана ераш. Ахар хӀана массанахьа хьежаш хӀама ба шоана ераш. Хьакхайкабаьнна нах бац уж. Сона хеза дац, сайна дар да. ТӀаккха хьона интернеташ Ӏохайна. Со финех де генеральный секретарь ва, ер председатель Верховного суда ва яхаш, къамаьлаш деш, шоаш моттиг шоаш дӀатӀаийца, арабаьнна нах ба уж. Сайна хетар да аз дувцар. Телевидене хьавена вола саг ва хьона, сайна аз ях, сайна хетар, нагахьа санна хӀанз дувцар вай дувций, Дала дуне дӀахалла, иштта вӀашагӀдетталуш, къамаьл дувцаш, дӀахо ма хӀама хургдац. Аз дика ва, хьо дика ва яха дезац. Со дика вале, со дика хила веза, со во вале, со во хила веза, ший ма дац къамаьл. Хьо дика ва, со дика ва яхар вай дӀаухий, Дала дуне дӀахалла хӀама хургдац. ТӀаккха шариӀато наьха коа ухаш, нах кхерабеш, нахагара хӀама да хьада яха бокъо яц. Яц бокъо, шариӀато бокъо луц. Российски Ӏаьдало бокъо лой цо луц. Ший нагахьа хӀама дале, хьадеха дезаш хӀама дале саго. Из хьаким хинна саг ва йоах из. Сона цӀа шоаш телевизорча бӀаргавайнав из. Цун воде, вокхаза воде, вокхаза воде, нах, ший нах тӀехьа баьха, наьха коа ухаш, наӀара тӀа ухаш, хӀама хьада яхар, цунга хьадала дезаш ва из, вац, цхьаккха хӀама ца ховш. Хьадала дезаш ва-кх из хӀанз. Хьанга дала деза цо из хӀанз хьа? Хьаденнад цо, мича хургда, хьанга дӀадала деза цо? Ӏаьдала банке дӀалургда цар из? Е мискача наха дӀадекъаргда цар из? Ай, цар фу бокъо я из де? МоллагӀа хьалха ваьнна волча нахаца яц бокъо. Ай, тховраш хьакимаш болча хана уж нах. Фуд цар даьр укх мехка? Цхьанне ала тигац оаш. Оаш ала тигац, аз ала тигац. Вайна дец, хӀама аьннадар Ахьмади, Башири, Разим шоттагӀа би, дика беа, бе, хьо хоза ва, хьо хоза ва, дӀабохараш ала ма. ХӀама де, фуд цар даьр тховраш хьакимаш болча хана, хӀана ма хӀама бий вай мехка хьакимаш болаш. Бакъдар аьлча хьона, со царех дӀадувца волавелча, 10 шера книжка язъялда дӀадувцаргда аз царех. Сона хов цар фу даьд укх мехка. Ай, сона дезац цар даьр. Шоай безам бар дайта царга. Аз сога хоаттаргдац. Но нах бат. Нах бат. Ай, уйла хӀана яц вай, цхьанне, цхьанне уйла хӀана яц вай? Ай, Даьла денна массайолча юрта ши-ши кхоккха саг ла ма лай вай. Микин дӀаха ма дезий вай, нах дӀабохка ма безий вай. Ай, цун уйла еш цхьа саг вац. Со-м къинтӀера ваьннав, оал цу чу вагӀачо. Туркхо хьаэтта, да, къинтӀера, со-м къинтӀера ваьннав, йоах цо. Фу къинтӀера валар хьона, да, ар маьнга хьо латаргволаш хилча со. Аз хьо хьалатаргволаш хилча. Фу къинтӀера валар хьона? АллахӀа-м иштта вайна хеташ тайпара Ӏехалаш бац. Ай, АллахӀа ма хой деррига, вай леладер бӀарга ма гой цунна. Ай, царга хац дам дар хӀама, хьо волча хана Ӏа фу даьдар укх мехка? Ай, е мохк хьакхоллача хана лийна нах цхьабараш байнаб, цхьабараш болаш ба. Царех саг цаӀ ма хиннавац цу юкъе. Мохк хьакхоллача хана. Ай, фу даьд вайна? Бокъо хьадаьсар, восар хьада сацалахь, хьай цӀа Ӏохайла, ала тигац цхьанне. Сона наӀарга вогӀа. Хьавайтал? Хьавайта. ВоагӀаргвац. НаӀара тӀа воагӀаргвац, е цо хӀама аргдац. Уж шоай лелаш нах ба. Пайхамара шариӀато харцахьа лоархӀе наьха наӀара тӀа ваха нах кхерабар. Харцахьа да из. Ӏаьдала законо харцахьа лоархӀаш дий из? Харцахьа да-кх из. Нагахьа санна цу шинна шариӀато е Ӏаьдала законо нийса лоархӀе из, бакъахьа бахаб уж. Хьан уполномоченный баь бахаб уж? Мала царна уполномоченный? Ай, суд хилча, прокуратура хилча, паччахь хилча, правительство хилча, парламент хилча. Из вопрос решать де дезар. Юридическая сторона ма йий из вопрос решить де дезар. ХӀана нахагара ахча доахаш цар? Наха наӀара тӀа ухаш, хьа ков ер да, са ков ер да яхаш. Из харцахьа да. Харцахьа долаш да хӀама харцахьа хила деза. ТӀаккха хьона фу де деза аьлча, хьона саго хьона, шийгара зулам дӀадуддола хӀама де деза саго. Вай кӀезига къам ма дий вай. Е укх дерригача дунен вай мара дувцаш хӀама дац. Ай, кхоана лом кхы даха ма дезий вай, вайна дӀадовргда доккха дарж, хьалхашка латт, тӀехьа тӀабоагӀаш ба кагий нах. Уж юхе бисар дӀакегабеш латт. Царна хет цхьацца цар дувцар бакъ да, бакъ дац. ВаллахӀи, бакъ ма дац. ВаллахӀи, царна хетар хургда ма дац, вайна хетар хургда ма дац. Паччахьо ший болх бергба ма ба, Ӏадало ший болх дӀа а хьоаб ма ба. Республика цар хӀама дергда ма дац. Царна хӀама дуллургда ма дац укх мехка, хӀана аьлча е хьаераш къонахий хӀама беш, хьаькъал долаш, грамотный болаш, цхьаккха хӀама кхоачадеш къонахаш хьавӀашагӀъелла республика яр, хьавӀашагӀъелла. Царна хӀама дуллургдац укхунна. Дала ший дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Амин. АллахӀа тӀехьа ба вай болх. Уж Дала тоаболба. Но бакъдар аьлча хьона, хӀама дезацар цар, аз цӀаькха а шоаш болча хана, ай, дер дукха хӀама яц селхан сам дина. Телевизораш Ӏохувшаш, пхьаршаш ура а ухташ, лата гӀерташ наха. Ай, ер агӀар яхар вай хьаде деза хьа, уж баьгӀа. ХӀанз тахан уж боабе, ай, ма боабе, селхан хьо хьаькъал долаш волча хана, ай, хьаде деза, Ӏа фуд Ӏа дер? ХӀама дац. Акх сона царца цхьа хӀама дар са ала безам болаш. Хьажал, наьха юрташка оахар харцахьа да. Нах тӀехьа баьха. Бераш кагий нах тӀехьа баьха. Уж кагий нах хьаькъал долаш, царна тӀехьа баьнна кагий нах хьаькъал долаш, денал долаш, уж дӀакхетабича, юха баргболаш, шоаш леладер харцахьа долга хайча, соцаболаш нах ба уж. ХӀана аьлча хӀанзчул тӀехьа баха беза цар, Ӏаьдала болх баха беза цар, дезал кхаба беза цар, саг ваьле езачо саг ваьле, ца ваьле, ваьлечо ваьле ма хургвий. ХӀанзчул тӀехьа баха безаш ба уж. Тхо-м кхоана лом дӀадовргда, уж бовргба, уж цу хана нах ба уж. 70 шера дӀатӀабаьнна болаш нах ба уж. Наьха юрташка оахар харцахьа да. Наьха маьждигаш чу ухаш, тхо къамаьл де даьхка, тха маьждиге вай ма ду къамаьл. Хьай маьждиге дӀа чу вахе, цига чу хьа а бе, хьайна беза Ӏен ца Ӏе, цига чу де. Наьха дом культурашка оахар харцахьа да. ДӀахо юкъе юрт, хоза йоалаш йола юрт я, из кеге гӀертар харцахьа да. Совца беза уж. Сайца бакъахьа ба. Дика да, баркал, Даьла раьза хилва. Ӏумархан, юха кердадоаккх аз. ХӀанз сага наӀарга ваха, саг Ӏаьдала бокъонца доацаш, е шарӀа бокъонца доацаш, цхьа тайпара доацаш, саг дӀахоадавар дале, сага моцӀе ӀотӀаэлар дале, цунах лаьца фу хет хьона, фу аргдар Ӏа цох лаьца? بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вай вӀашагӀкхетар даькъала долда, къоабал долда, везан Даьла. Со Яндаре Хашагульгов Ӏумархан ва, общественный деятель ва са юрта. Е нах дӀахеда яхаш долаш да, наха наӀарга ухаш лелаш болаш ба нах, уж араяьнна лелаш, цхьа кучка людей оал цох, гӀазкхий аьлча. Иштта нах ба уж ба. Нах дӀахеда мегаргба, мегаргволаш, тхьовра да Башира из ма аллара, къамано, тайпано харжа-харжа лелаш нах мегаргба нах дӀахеда. ТӀаккха нах дӀахеда мишта беза аьлча, примерно тахан с 19 декабря БӀархой Ахьмад шарӀе хьавеха ца могаш, аз из кхайкаве со лела, дукха ха я. Примерно ши бутт, кхоалагӀа бутт болаш ба Ахьмадага, БӀархой Ахьмадага, сога шарӀе хьавола яхаш, со из кхайкаве лела. Нагахьа санна ше иштта хьаькъал долаш вале, нагахьа санна укх тайпан, укх къамах ше дог лазаш вале, бусалба саг вале, ламаз-марха долаш вале, Даьла къинар, со шарӀе ма воагӀаргва, Ӏа яхе шарӀе воагӀаргва, Ӏа яхача воагӀаргва, аьнна, Ахьмада хӀанз а сога цхьа вопрос аьннадац, цхьа дош аьннадац. Ну, цунна хета хургда, Даьла, из-м соцаргвар укх сахьате, соцаргвац, аз дӀааьннад хьога, интернет чу аьннад, са хаддалца со соцаргвац, хьо сога шарӀе валац, аьнна. Цун гонахьа лелаш болаш бола нахага, хьалха баьнна лелаш бола, цун гонахьа цхьа пхи-ялх саг ва цун гонахьа лелаш. Царга ала дар са, нагахьа санна шоаш Ахьмадах, шоайх, бусалба нах санна шоашта хеташ бале, Даьллахьа, хьо харц ва. ХӀанз примерно аз укх сайна юхе вагӀача Ахьмадага: «Ахьмад, хьо шарӀе дӀа хӀана вода?» — аьнна, аргда аз Ахьмадца цхьана са хьоашалгӀа долаш хилча. ШарӀе дӀавахача, ший вер кхер из, ший валар кхер из, хьавала веза шарӀе. ТӀаккха уж мо болаш бола нах, хьалха баьнна лелаш болаш бола нах, харцахьа хет сона из, геттара харцахьа да, уж наӀара тӀаухаш. Кхы фу ала деза цар, 60 шу даьнна болаш бола нах наӀара тӀабаха, 70 шу, 65 шу даьнна дохкаш болаш наха, оаха хьаэттар да хьога. Ахча Ӏодала деза Ӏа, хьалдала деза Ӏа яхаш, къамаьл деш хилча. ТӀаккха цар царна лелаш бола, уж хьалха баьнна лелаш болаш бола нах царна, уж хьакимаш болча хана, Тхьовра да Башира из ма аллара, уж хьакимаш болча хана, цар деш хиннар, цар молаш хиннар, из хьанна хац царна. Тхьовра уж лелача хана Чилиев мегаш вар, Аушев мегаш вар, Зязиков мегаш вар, Юнус-Бек мегаш вар. Уж лелаш болча хана, цу хана хьакимаш дӀа ма баьххинге, царгара икраи, даьтти, маькхи дӀа ма даьккхинге, тахан мегаш вац царна, из мегаш вац, кхывар мегаш вац. Бакълув Башир. Укхаза хьа ма баьхкинге, цхьаккха хьаала тагас, дӀаала тагас, массане сона, сона сенна деза йоах. ТӀаккха вай мочар бела бац мохк вӀашагӀ, тхьовра Башира из ма аллара, къонахаша мохк вӀашагӀ белаб, а уж бохабе гӀерт мохк. Нагахьа санна шоаш шарӀе бехаш, цар паччахь вар шарӀе беха мег, цар депутаташ шарӀе беха мег, цар ший мел волча шарӀе беха мегаш, уж шарӀе хьа ца боагӀаш, харцахьа да дийшача наха хьа ма дий из. Нагахьа санна иштта дале, шоай хьаькъал дӀа ца кхоачаш, шоаш лелаш бале, нах, уж хӀама багӀац шарӀе аьнна, укх мехкага, аз мехкага яхаш, эггара хьалха укх багӀаш бола дийша нах, боккхий нах, нах ма багӀий укх чу. Уж баккха мегаций шарӀе шоаш хьабехаш. ШарӀе хьабаьхкаш, балар кхераш шоаш, вер кхераш ше. Цхьа из да, шоллагӀдар, 23 февраля БӀархой Ахьмада мохк бехка, мохк бехка яхаш цӀи хьекха, еррига мел деш шийна гонахьа яьккха. Ай, мохк бехкар тахан укх багӀача наха хов, мехка хов, мохк бехка нах малагӀаш ба. Нах бувц, мохк бехка нах, цӀи дӀа а ергьяц мохк бехкача наха. Буро ма мохк бехка кхычахьа шоай юрт йоацаш, шоай юртийла Ӏа багӀаш бола нах наха бувц. Наха бовзаш бола нах тӀаккха хье хьона малув ца ховш, Ӏа нах дӀахетабеш, Ӏа нах шарӀе хьабехаш хилча, харцахьа хет сона из. Примерно, сай хьаькъал дӀакхоачаш тайпара яхаш аз из. Нагахьа санна шоаш соца шарӀе хьабоагӀе, хьабоагӀа ма бий из, ца боагӀе. Из шоашта ховргда царна, шоай хьаькъалца леладергда цар из. А цига денз Чилиев наӀара тӀабаха, из лелар сона геттара харцахьа хет. ТӀаккха цхьа из да са шоллагӀдар, маьждигашка ухаш, наьха юрт, наьха порядок йолаш, наьха юрт тхьовра денз хьа, примерно хьа тха Яндаре коренной, 99% коренной жителаш да тхо. Тхона тха юрт веш мегаргвац из. Тхона тха имамар мег, тхона тха туркхаш мег, тхьамадаш мег, укх Ахьмада из ма аллара. Тха юрт ца веш багӀа ва, воагӀе, дикадар дӀахозаргдац. ХӀана аьлча, эггара эсала вар, эггара слабый вар со ва цу маьждиге. Согара Ӏоболабенна, царна дикадар дӀахозаргдац. Тхо тхоай миска дохкаш нах да. НаӀара тӀа цар леладеш дар, из харцахьа да, шоллагӀдар са, Буро кӀал денз хьалболабала беза. Двухэтажный цӀенош мичара денна, тӀабагӀаш болаш ба, дика йола машинаш мичара енай. Тхьовра уж хьакимаш болча хана, тхьовра уж больницаш болча хана, тхьовра уж цар леладеча хана, царна мичара енай, машинаш мичара енай, двухэтажный цӀенош царна мичара денна. Из хьанна хац царна? Из хьанна хац царна? Из ха деза царна. Царна тӀехьашка латташ йола молодёжь-м, из-м шоаш фу леладу ца ховш, запутаться даь лелаш молодёжь. Из шоай боахамаш а, шоай таронаш царна мичара енай хой? Наькъан царна ховргда-м да. Укх мехка хьакъ да-кх цар дар. Укх мехка хьакъ цар деце, аз дув буъ ма хьабайта шарӀе, аз доказать дергда царна. Мехка хьакъ да бах уж. Ну, нагахьа санна, я паччахь да, паччахьо дуатаргдац, мехка хьакъ дуатаргдац, кхыдар дуатаргдац. Паччахь паччахь хила веза. Паччахьаца вай лерхӀам беце, тӀаккха дӀахо фу республике боахкаш, малагӀа де боахкаш. Уж тахан катеха, шоаш къабаллех катеха, е республика йохая, должносташ дӀай-хьадийкъа багӀаш. Должность. Цхьаннена министр цӀавоалаваьв, цаӀ Москвера цӀавоалаваьв, хьо министр хургва аьнна. ШоллагӀвар замминистр здравоохранения вохийтаргва хьо аьнна. Кхо-виъ саг вай должносташ дӀай-хьадийкъа лелаш. Уж наьха инициативах, хьал Москве багӀаш бола, именно вай гӀалгӀаша кхестабеш бола наьха инициативах отработать деш нах ба, шоай болх отработать де безаш. Укх сахьате чу бахаш, Ӏоховш ба, вай мохк толхийта йиш яц. Сона из бакъдар аьлча, харцахьа хет из. Нах дӀахетабеш да гӀулакх. Цхьа бакъдар аьлча, шоашта духьал оттаргволаш вола саг вий, царна наӀара тӀа гӀо бац. Са алхьамдулиллахӀ, Дала барт тоаболба, Дала. Амин, амин. Дийша хӀама тӀа тоадолда. Баркал, Ӏумархан. Ахьмад, хьога цхьа хаттар хургда са хӀанз, Ӏумархана из даьча къамаьлах, саг дӀахоадавар аьлар цо. Саг дӀахоадаве бокъо хьанна я бусалба Ӏаьдалах? بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀанз шарӀе хьавехаш вола саг вий, хӀанз цу хана дузалар-кх вай, хьайса мел хиннар, депутат вийхар вай, чиновник вийхар вай, Ӏаьдала болхло вийхар вай, воккха саг, зӀамига вар, воккха вар, хьаца мел йоаккхар хьавехари, хьаца ма венгий дий хьона, имамашка из Ӏочувалари, дӀахоадаваьлари. Цхьабола имамаш-м цох юхабетталора, цхьабола имамаш гӀадбахе дӀахоадабе аьнна, хьа, ши сенна хоадаву хьо? Фу даьд хьо укх сага аьнна доацаш. Духхьал ду хьа, хӀама аьланге ди, хӀа, муфтияте Ӏаденадер, къазияте Ӏаденадер аьле, гӀадбахе дӀакхайкавеш ди хьона, цунах праздник хиле моттигаш бӀаргайайра, бӀаргайайра хьона юкъе. ТӀаккха ди хьона аз хьалха аьлар из ди хьона, уже кхы дӀахоаде саг ца вусаш, усати ер бераш хетабе, бул бераш да, Гитлер вай тӀом болча хана волавелар-кх. И уже дӀабаха нах боацаш ди хьона, бераш уже арми, 17, 16, 15 даьнна тӀема тӀа болабелар цар. Из мо ди хьона, усати кхы дӀахоаде саг вусаш, ца вусаш ди хьона. Аз цу хана аьннадар аз, бераш хета ца бой, кхы хоаде саг вуса вац цхьан хана. А шарӀа бокъо йий, тахан цхьа саго шарӀо хьавийхача, шарӀе воагӀаргвац цо алар, из уже далур долда, из кхераме болх ба, из керастал дар кхераме болх ба, вообще шарӀе воагӀаргвац цо алар. Ну, сага бокъо я, да, хӀанз дӀацахар, ши саг дӀачухаб, например, кхо вале виъ саг дӀачубахача, истец, ответчик оал-кх вай. ДӀачубахача ди хьона, из къази вий, судья ва-кх из. Цо эггара хьалха хьогахьа велавенна, цхьаннега цо: «Ассаламу Ӏалайкум, марша воагӀалва хьо», аьлча, цох дег бун бе, вожа вий, хӀанз шоллагӀвар, из юхавала бокъо я цун. Даже цо хӀанз салам денна цо цунга, марша воагӀа аьнна цо цунга. Делахь, из салам е, марша воагӀалва е, цхьа кӀезига нун доагӀа аьлар цо, из веза аьлар цо аьнна, цох юхавала бокъо я цун. Молла хӀама дег бун бе, ший баьча хӀаман. А тахан вай лаьш йола гӀулакх ди хьона, цхьацца моттигаш я-кх вайна, явно дӀавахача сага хургдола моттиг латт вайна. Яла, е бакъвергва-кх со, е из да-кх со. Или ди хьона, цхьаццабараш гулбаь ди хьона, цхьа беламаш хӀамаш доаккхаргда-кх аре аьнна. Цига со вале, кхывар вале, депутат вале, воккха саг вале, хьаким вале, юхавала бокъо я цун. Миччахьа ала йиш я цун бокъо я сага ди хьона. А цига вагӀац со. Ялла, со шарӀе воагӀаргвац, аьлча, ала йиш яц, далур вов со. Ну, укх шарӀе укхаза воагӀа со. Или же ди хьона, хьай молла хьавоалаве Ӏа, аз сай молла хьавоалавергва, аз дийшача хьавоалавергва ала бокъо я сага. Или ди хьона, хьай имам хьавоалаве, со сай имам гӀоргва ала бокъо я цун. Именно цу къазета ваха, цига шарӀе къоастаде обязан вац из. Кхетар хиларий шо? Кхетар да, кхетар. Баркал, Даьла раьза хилва. Хьалха денз царна, вай гӀалгӀай Ӏадаташца царна хьадоагӀаш да-кх из, шин сага юкъе этта долаш да хӀама, боккхий нах юкъе баьхке, дийша нах юкъе баьхке, тайпан нах юкъе баьхке, из хӀама дӀадуждеш оал-кх вай цунах, цхьа барт хургболаш. И тахан хӀанз вай республике латташ дола хьал, вӀаший барт бохабе аьнна хьакхесташ хӀама долаш санна хет хьона ер, цунах лаьца фу дар? Вай цхьа къам да. ТӀаккха ер къам дукха хӀама лайна къам да ер. ХӀанз мара когаш тӀа отташ дацар вай. Тахан из дувцаш дацар вай. Тахан вай грамотность кӀезига хиларах вайна тӀакхаьча хӀама да ер. ХӀана аьлча тахан, сога хаьттача, аз сайга хаьттача, хӀана аьлча со цу политиках дукха хӀама ховш вац, ну, айса уйла йича, вай хӀама сенна дохаш латт хьо аьнна, аз айса уйла йича, сайна бӀаргагуш дола хӀама малагӀа да, тахан дукха дийша нах ба вайна. ТӀаккха дийша саг вале, наха из хьалхавоаккхаш вале, из дийша саг. Укх вай дахача паччахьа кара эггара главный ба мотт ховш хила веза, гӀазкхий мотт цаӀ. Юридический закон ховш хила веза, сога хаьттача. Вай конституци йовзаш хила веза из, российский. Ший Ӏилма ховш хила веза из, Ӏарбий мотт ховш хила веза из. ГӀалгӀай мотт-м хӀаьта-вета хама дезий цунна. Цо цу моча сагагара зулам дергдац. Тахан аз Ӏохайна хетар меттара дувцаш хилча, эггара хьалха вай хьатоадала дезаш йола моттиг малагӀа я? Тахан ламаз дар цхьана хила дезар вай. Ламаз кхайкар цхьана хила дезар вай. Дийшача наха бехк баккха яхац аз, ну, вай хӀанз гӀалгӀай ма дий вай, цига царна тӀехьара вар, вайна тӀехьара вар, гӀалгӀай простой народ да, царна хетар да-кх аз яхар. Марха дастар цхьана хила дезар вай. Марха дехкар цхьана хила дезар вай. ВӀаший дукха деза дезар вай, тоабаш яхар дита дезар вай. Хьо вӀаший, вай вӀаший тешаш ца хилча, вай хьакимех ца тийшача, паччахьах ца тийшача, вайла вай ца тийшача, вай хӀама тоалургдац. ЦаӀ хӀама тоадеш воале из, новкъост хиле дӀаотт. Цунгара зулам хьадоале, доказать де ма оалий гӀазкхаша, из доказательство хьаеце, уж йоахараш дита. Ер укхо, ер даьдар, ер тахан, фуд ца ховш дувцар айса, аз цхьа хӀама дийцача, Кхоана хьавола, мичара дувц, волавалар хьо из. Фу ховш яхар хьа аьлча, из дӀадувца хӀама дац цун. ТӀаккха эхь да из. ТӀаккха дӀа Бабаткерис, Ахьмадас, укх Ахьмада ма аьларий, цхьа къам долаш дах вай. Эггара хьалха цига шера хьадоладенна, цул тӀехьагӀа наха новкъост волаш. Кегийча наха, я он ер саг, дика саг ва ер аьнна, иштта хила веза, тахан вай къаман гӀулакх эцаш дохкаш даларе. Дика болх ба, е хьаькъал эцаш дохкаш доацаш. ТӀаккха дар хьона хала. Ӏоажал эцаш йохкаш йоацаш яле. Ди, цунах из доккхал ду аз, хӀана аьлча, тахан ер эцаш дохкаш хилча, хьалдолчар хьаийца. Карт я миска нах хьога-хьогаш латтаргдар ер. Укх къаман, укх шийна дага мел дийха долаш дола хӀама укх къамо ӀотӀаийца хиннадаларе, гош кхаччалца къайладаьнна хургдар ер къам. Мискъал зарратал вай даьша хьаденнача гӀулакхах, цу гӀулакхах доацаш дола хӀама хьаэцаш дац. Нах-м эгӀабаь бац. Цига денна вай де дезар фуд, гуш да вайна. БӀаргаш ма доахкий вай. Вай бӀарза даларе-м гургдацар вайна факъат. ГӀалаш я, цӀенош да, эггара миска вар а виззалца хӀама яа, яа хӀама йолаш ва. Ай, алхьамд, Далла хоастам беш, вӀаший теша-теша вай дӀадолхе, юрташ латт вай. ИйгӀа, ши духьа яьнна, кхо духьа яьнна, цига а къахьега деза. ХӀаране ший-шийга доагӀаш дола хӀама хьадой, со слесарь вале, аз сай слесарни болх бе беза. Хьо молла вале, Ӏа хьай молла болх бе беза. Ер паччахь вале, укхо паччахьа болх бе беза. Иштта ший-ший дӀахо доазув дӀаваьннар вий, дегӀа аз мо Ӏадла бехк бул. ХӀана аьлча, надо контролировать. ХӀаране ший-ший хӀама хьаде деза сога. Даьла раьза хилва шоана, я он укхаза. Даьла раьза хилва хьона, Оти. Иштта мара кхы хургдац вай, вӀаший ба. ВӀаший дукха деза, деза вай, ца деза. Я, хургдац я къам иштта. Дац, Дала аьннадале. Мухьаммад, хьога хургда са аргӀанара хаттар. ХӀанз юрта ухаш, цхьацца сомале е еза вай яхаш, нах курзагӀа багӀа гӀертар нийса дий, хьога хаьттача? بسم الله الرحمن الرحيم. Аз фу аргда аьлча, Ӏа деннача хаттара, юртара юрта ухаш, сомале е яхаш, фуд вайна тӀакхаьча? Хьано уполномоченный даь ба уж нах? Хьано белгалбаьха ба уж? Хьано белгалбаьха ба уж? Фу леладу цар? Сенна е езаш я из сомале? Фу тӀакхаьчад вайна? Сомале е езаш. БетӀа боагӀа вайна. Со кхетац цу хӀамах, цар леладечох кхетац, фу леладу хац цар. Уж нах-м юрта хьачубаьхкача пресекать де деза цу наха. Шоаш малаш дӀахайта деза цу наха. Вай уж дӀабувцаш ца хилча, шоай чӀоагӀа дийхьа хӀама хеташ дӀалелаш ба уж. Масала, хӀанз Барахой Ахьмад, вужаш, цу лелараш, шоаш малаш ба ха деза царна. Царна ца хой дӀахайтаргда царна малаш ба. Мохк бехка бе, юрташ яхка, мохк бехка. Из Ахьмад хьалха волаш мохк бехка, Ӏа бехка, Даб-Юртара лаьтташ хьадаьха багӀаш ба-кх уж. Из Ахьмад яхар вий, мохк бехка б оаш хьалха ваьнна лелаш ва, мохк бехка, тхоца лата гӀерташ, тха лаьтташ, тхоца къувса-къувса вагӀаш ва-кх из. Ше малав ха деза цунна эггара хьалха. Тхона дика воац из Ахьмад. Цунна мел дола хӀама дувц. Дувцаргдац аз хӀанз, къайла хӀамаш дувцар дика дац. ТӀаккха из юртара юрта ухаш бола нах, из юрта даь бехк ба, уж совца ца бар. Имам бехк ба, уж хьатӀаийбеш волча. Имам юртаца хила веза. Берригаш барт латтабер имам ва. Имам Даьлеи пайхамареи яхача хӀаман тӀа хила веза. Цхьаккха оагӀорахьа уза безам боацаш, массанеца юкъара волча саг ва из, юрта имам ва аьнна хьаэтта вале. Цига деза маьждига имам из вале, цунга ала хӀама дац, ший ламаз дайтар дӀавахар мара. Барт хургбац, Даьлеи пайхамареи яхача хӀаман тӀа вай ца совце. Укх дийшача наха хӀама ма йоахий, барт болаш ши саг воацаш, кхоалагӀа сов ма йоахий Дала, цар новкъост. ТӀаккха вай барт ца хилча, Даьла хургвий вайца? Дала барт цхьа болба вай. Дувцам дукха дар ераш. Баркал, Даьла раьза хилва. Исрапилга дӀахо дайгий-кх оаш микрофон. Исрапил, хьога иштта хаттар да са хӀанз, шоаш къаман цӀерагӀа белгалбаь, Массе тайпан да тхо яхаш, хӀара тайпа представлять деш да тхо яхаш, къаман хьалхара хаттараш оттар нийса дий хьога хаьттача? ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вайна, Дала пайда эцарг долда вайна, вай тахан леладер дувцар хьона, со тӀаюртара Дударнаькъан. Цхьа хьакъ сай мнени, сай хьакъ дӀакхоачар да аз. Аз оаха мохк представлять ду яхаш йоацаш, из мичара хьадоагӀаш да аьлча, тхьовра вай шинне-кхаьнне из совет тайпо хьоаяьча, цох кӀезига новкъост дар да аз, массанена накъадаргда вайна из. Из совет тайпо яхар общественная организация, ший устав долаш, ший юридически регистраци йолаш организаци я из. Из къаман вопрос представлять деш организаци яц. Уставас яхар мара хьаде йиш йолаш яц из. Уставас да, вай тахан латтача Ӏаьдало царна позволять деш йола полномочияш еча делегировать я цу уставас. Кхы дӀахо цу за рамки этого устава къамаьл де, хӀама де, действия запрещённые. Цу организацена, кхы йолчарна а. Ну, цу устава дар дукха дувцаргдац аз. Цу тӀа дар фуд, цу устава чура ара болаш болх бу цар хьона. Совет тайпо вӀашагӀйоллача хана чу уйла, нигат долаш вӀашагӀкхеташ моттиг яр, тахан вай действующий при главе йола советал хьона дикагӀдар де хьожаргда вай, дикагӀдар талаб да вай, дикагӀдар хьадича дӀахьокхаргда вай нахага. ДикагӀа мел вар, а дикагӀдар хьадича бӀаргагургда яхаш. То есть вай дикагӀа да, вай царел дикагӀа бола пайда вай хьабергба яхаш дар. ТӀаккха да наьха хьашташка ладувгӀаш, да саг вийнача, ваьннача вопрос яхьар цига, пхьенаш долча метте вопрос яхьар цига. Уж напрочь вопрос дӀакъайлар цу чура. Связь да, интерес кхы ержалги да из. Тахан мехка, оаха мохк представлять ду аьлча, за ма аьлла, цу устава чура арабаьнна цхьаккха хӀама представлять де йиш йолаш бац. Вай масса долча хӀамо уж боккхагӀа болчарна ховш да из, боккхагӀчар, зӀамагӀчар кхетаде дезаш да. Вай гӀалгӀай къам хьона, ший Ӏадаташ долаш, ший моттиг йолаш, институт старейшин йолаш, тхьамада йолаш хьаена, дина хӀаман вайга далехьа хьадаьхка къам да вай. То есть, связь да из, вай тӀехьа долаш хӀама да из, цӀена гӀалгӀашал тӀехьа долаш хӀама да из, хьона, ший фу леладе деза ховш ва, ха везаш гӀалгӀа мел вар. ТӀаккха тахан иман дилла вай бусалба нах хилча, вай леладер, дувцар, къувсар шарӀе дӀадихьача нийса дӀадолаш хила деза вай. Вай цӀена Ӏадаташца дола хӀама шарӀаца хьахотталуш да. ТӀаккха укх дунен чура хӀама вай къувсе тахан, е шарӀаца да бокъонца хотта хила деза хӀама, позици сага, ер Ӏаьдала законаца хила деза, е гӀалгӀай Ӏадаташца хила деза. Кхаьнне ца деце, дӀаволлаш там веце, уркай понятешца хила деза. Вай къувсаш, дувцаш дола хӀама определённо каких-то рамках, каких-то понятий хила деза вай бувцаш бола мотт. Но вай цига доаллар оаш теркалдича ховргда шоана, политически мотт яха хӀама юкъе даьккхад вайна. Из политически мотт вай гӀалгӀай къаман приемлемо бац из. Приемлемо беце, укх дунен чу, укх хана чу вай дахаш хилча, из политике йодаш я, укх мехка, укх дунен чу йодаш я, из вайх хьокх ца луш, дӀатӀехьаялац из. Государстве дахаш хилча, тем более. Вай фу де дезар цох? Пайда бола оагӀув хьалийца, вай къаман пайда хургбола хӀама хьаде дезар цу политике, как инструмент использовать йеш яр из политика тахан. Вай тахан хьона мохк представлять ду оаха яхача хьаийцар мала да, эггара бӀеха дар цу политикаца хьаийцар. Наха наьрга баха тахан бувцаш бола мотт хьал, цхьаккха, гӀазкхий меттала никакие рамки не входит аьле хӀама. Уж Гойгнаькъан шоай хӀама нийсдалла тайпа да. Къонахий болаш нах ба, сайна болаш цар нах. Нах вӀашагӀтеха хьона, мохк вӀашагӀтеха, наьрга ваха, гӀалгӀай меттала оал, из гӀатти къамаьл деш, из коа наьрга дӀаэтта, из къонахчал дац сога хаьттача. Сай личное мнение я из. Къонахчал дац. Тайпа да, цу тайпан хьона йиший къонгаш ба, наьна-веший къонгаш ба, дукха гаргара нах ба, харц даьнна хӀама, хьаразбараться де дезаш дола хӀама нийсде тайпан нах боацаш, цхьаккха тайпа дац ер къаман. Ну, цига дехьа бурал мала да, цига саг кхераве, сагагара хӀама хьадаккхе дехьа бурал дац. Цар саг кхеравергвац, сагагара хӀама хьадоаккхаргдац, укх гӀалгӀай къаман дикадар хьадаргдац. Цар хьадаргдар хьадаьд, гӀалгӀай къаман барт бохабаьб цар. Ер къаман хӀара тайпан юкъе хьона халахетар чудихьад наха. Къам представлять деш вола саг ва, ше из вӀалла веце, ший багах дӀадоалаш вале, уйла, нигат хьона дикадар хьаде, дикадар цох хьадаккха уйла, нигат долаш хила веза, тӀаккха наха кхетаргдар из. Деллахьа, со паччахь ва хьо яхе, дикадар дувц-кх хьо, дикадар ма дий хьо дувцар, аьле, вуц саг. А ер хӀама доха деза латташ моттиг я. Наьрга баха, наьха тайпан да наьрга баха, кегий нах ба царца. Со кхувча хана хьалкхийна, боккхий нах Ӏохайша хӀама дувцача хана, довнаш къестадеча хана, юкъе хӀамаш къестадеча хана, кегийча наха шо даар дола аьле, хьатӀакхийла кегий нах даар боахар. ХӀама эхь ца даккха, хӀама хьакхиса ца даккха. Шоашта юкъе хӀама хоададе, Ӏохайша хӀама разборкаш е дӀаболхар. Цар хьадаьр закон хулар. ТӀаккха тахан кегий нах арабоахаш тӀехьа, кхалнах нах даже хул тӀехьа арабаьле, телефонаш, камераш бе ехке. Из мичахьа доагӀаш да? Цхьа фамили дагайоагӀац цун, цхьа деятелас аьннад из, къама котта долаш дохке, спокойно дийшаш дохке. ТӀамаца даха дезача цу къаман юкъе. Введите в этот народ разврат и бесстыдство, аьнна. ТӀаккха из бесстыдство яхар хьона, эхь-эзале, хӀама эхь ца кхетар, бехк ца хетар, хӀама хьа ца йоагӀар хул са вай мехка. Из тахан вайна гуш да, из новкъа вайна да, из новкъа-м да вайна из, к сожалению, ца ховш бакъахьа дар из. Тахан из эхь хеташ доацаш дола хӀама вайна юкъе хьаюкъе даьккхад. Из Дала бакъ ма долда, но вайна тахан складывается мнение, из вай къаман моастагӀа, дина моастагӀаша, из хьалха доахача нахага хьалеладайта аьнна хет сона. Из ца хилча хила йиш йолаш дац из. ГӀалгӀай цӀи доацача сага хила йиш йолаш хӀама дац из. Къовсамаш хул, цхьацца эшамаш доахк къаман юкъе, таро йоацаш нах боахк, миска нах боахк. КӀезига хӀама эшавелча сага новкъаленаш хул, эгӀазвахар хул. Уж нах тахан йист ца хулаш цӀагӀа бах. Тахан сискалах беза хьона, доккхий цӀенаш дола дикагӀа машинаш багӀаш, арахьа, укх мехкара арахьа, укх мехка таронаш йолаш, цӀенаш йолаш, квартираш йолаш, дукха дезал деша багӀаш болча наьха тахан е мохк, уж кегий нах, дукха хӀама кхетац деш бола нах тӀехьа беха, из эхь-эза даьккха царна хьалха баьнна лела. Кхача гӀертар мичахьа да, ну, мичахьа да, вай массанена ховш да из, власти тӀа кхача гӀерт. Власти кхоачаш боацилга хьона, Ӏовдал саго кхетадергда из. Вай укх малагӀча дунен чу даха, малагӀча хана даха, кхетадеш хила веза хьаькъал дола саг, но хьаькъал доацачунна де хӀама мичад? ДӀааьлча, дӀаэца, ца эцаш хилча дац. Цар саг дӀавоаккхаргвац, сагара рузкъа доаккхаргдац. Сагара хӀама даккха кара а дац. Даьккхача хьавена хьона, хьанехк Ӏа яргӀаза даьд, хьада яргӀаза аьлча, со хьанга дала дезаш ва из? Мохк беш, мохк бехкаш, мохк беш нахага лу аз рузкъа дӀа. Согара дӀадехе шарӀо дехалда, согара дехе судо дехалда из. Хьанга лу аз из? ТӀаккха цох фу оал вайна, мет оал цо, гӀатти къамаьл да из. ГӀатти къамаьл да. Нах совцабергба. Шоаш харцахьа бахалга ховргда, кхычахьа болхе ховргда, цига бахалга ховргда. Ну, вай къаман юкъе ца хилча бакъахьа дар из. ХӀамаш ца леладича бакъахьа дар. ХӀама тоалургдар дийцача бакъахьа дар. Цхьаккха цхьа хӀама да, да, вай 15-м году яр цхьа Всемирный исламский конференци хилар вайцига. Хилар. Царца вена вар Карадаги яхаш вар, шайх Карадаги яхаш. Цо хьехам беча маьждиге цунга ладувгӀа вац, ладувгӀаш хилар со. Дукха тайпара хаттараш йиллар цунга. Цо ше цу хаттарашта жоп денна, цхьацца долча хаттарашта тӀехьара тӀа деррига долча хӀаманна проанализировать даь хургдолаш дар дар цо къамаьл. Вай пайхамара, Даьла салам хилда вай пайхамара, ший уммат чӀоагӀале барт ба шо, аьннад, аьлар цо. Из барт боацача шун парзаш хилча ца хилча, шо цо кӀалхардоахаргдац шо, аьнна. Иштта аьннад, аьлар пайхамаро. Барт боацача шун парзаш шо кӀалхардоахаргдац шо, аьнна. ТӀаккха тахан къовсаме латташ дола хӀамаш. Барт бохабеш долга, деррига дунен дӀа бӀаргадайнад, вай гӀалгӀай къаман барт бохабеш латталга. Вай бакъдале, йоах аз. Дийша нах ма бий укх чу, но тха дас оалаш дар из. Хьай бакъдале, цох хьаболаш пайда бе, цох халахетар дале, хьай хӀама хьайга дита, аьле. ТӀаккха жай къора ховш нах, ашар ховш нах, из хьаяхаш хилча, цунга ла а ца доагӀаш, шоаш яхар мара бакъ ца деш лела нах, сона харц нах хет уж. Уж харц нах хилар совгӀа, уж совца ца бой, къаман юкъе цох доккха зулам дӀадаьржаргда. Бехк ца боахаш хилча. Баркал, Даьла раьза хилва. ДӀахо Абабукарга лургда вай дош, Зазико. Абабукар, хӀанз вай мехка болх беш йола маслахьат комисси, хӀанз вай бувцаш бола барт беш наха юкъе довнаш да, пхьенаш дитарагӀа, довнаш дӀадахарагӀа болх беш ба-кх уж. Хьо чувоагӀаш ма вийцача, оаш баь болаш бола болх тахан вайна массанена гуш латташ ба, беций. Е укх нах, вай укх чу тахан бувцаш болча наха беш латта болх а гуш ба вайна, беций. Шо довнаш дӀадоахаш да, уж нах хьагучагӀа, уж довнаш дӀахьедеш ба аьнна хетий? Цунах лаьца фу дар? Ассаламу Ӏалайкум, де дика хилда шун. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, везан Даьла. Тахан вай вӀашагӀкхетар, вай уж дийцар, дий хьона, моллагӀа бале а цхьа пайда баргба оаха, дий хьона, вай мехкахошта, вай къаманна. Аз фу аргдар аьлча, де дукха юкъе а хиннад, дий хьона, дувнаш дӀадаха хьежад, дӀадаьхад. Хьалха дӀаяхача передаче укх чу, дий хьона, вай из хьоадаьдар. Цунах лаьца цхьа ши дош аргдар аз. Вай дийша нах хьоабаьбар аз укх чу дӀаяхача передаче, эрсий меттала даьдар оаха къамаьл. Вай кагийча наха, дий хьона, шоай дас яхар дераш дукха ба аьнна хьоадаьдар аз укх чу. Уж, дий хьона, уж кагий нах, дий хьона, тхо дӀадахача метте, дов дӀадаккха дахача метте, дий хьона, царна юкъе маслахьат де дахача метте, дий хьона, цу ший дас яхар ца деш бола кагий нах дукха нийслу тхона тӀехьарча хана. Дала ший нийсболба уж, дий хьона, хӀана аьлча да ва яхаш волча сага ший дезало яхар ца деш долча хӀамал хала хӀама хьатӀакхоачаргдац. Вай даьша оалар, дий хьона, шийга долаш дола декхар дӀадеха саг наӀарга веча, дӀаараваьннача маӀача сага, дий хьона, нийсса ах маӀал дӀадоал цунна, аьле. Духьал хӀама дӀадеха ма воагӀаш ма чувз. Цу ший воӀа яхар ца деш, воӀ духьал ваьнна волаш вола да вий, деррига маӀал дӀадоал цунна, дий хьона. ТӀаккха аз фу аргдар аьлча, уж хӀамаш новкъа долаш оаха хьоадаьдар уж укх чу, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, вай вербовать беш, дий хьона, дӀа Сире дӀаухаш бола кагий нах хьоабаьча метте аз аьннадар, дий хьона, уж дӀаухаш болча кагийча нахал, дий хьона, дукха воккха моастагӀа ва, ший, дий хьона, вербовать ца даь, дий хьона, вай къаман юкъе, дий хьона, смута вести деш вола дийша саг аьнна. Цунах, дий хьона, дуккхача дийшача наха чӀоагӀа, дий хьона, из болх хала хиннабар царна. Аз, дий хьона, вербовать ваь саг ма вац аз вувцар. Ший къематди дехка, ший мохк бехка, ший къам дехка. Укх юкъе, дий хьона, мудар чудаккха аьнна хьавена саг ма вац аз вувцар, дий хьона. Сона из малув хац, дий хьона, из мо вола саг хилча, из нах боабе вахача сагал мох хет сона из. Цудухьа сайна хетар аз дӀааьннад, из, дий хьона, цхьацца болча дийшача наха, имамаша шоашта дӀатӀадихьад, царна из новкъа хиннад хац сона. Со Дала лораволва имама хӀама оалаш бале, со Дала лораволва дийшача сага хӀама оалаш бале, со Дала лораволва дийша ца дийшача сага хӀама оалаш бале, никида хӀама оалаш хиннавац со сагах. Саго ший новкъа дар дӀа ма оалий, дий хьона. Укх студе Ӏохайша, дий хьона, ши кепиг мах боацаш бола нах ба къамаьл деш яхаш, дий хьона, 500, 600 саг Ӏохайна имам къамаьл деш латташ хилча, цун дувца аргӀа йолаш хӀамаш дац уж. Со-м къинтӀера ваьннав цунна, сайга цо аьнначох, дий хьона, Дала къинтӀера воаллав цунна. Аз фу йоах аьлча, дий хьона, е барт хургболаш дола хӀама, дий хьона, вай лела ца дича, дий хьона, хӀанз цу Мухьмада чӀоагӀа дика аьлар из, дий хьона, Дала ший, дий хьона, барт хургбола хӀама вай лехаш хилча, тӀаккха мара чӀоагӀале хилац вай. ТӀаккха мара хургйолаш яц чӀоагӀале, вайга хьааьннад, дий хьона, шун барт хуле, дий хьона. Вай боккхийча наха массахана хьаоалаш дар. Вай барт мишта эгӀабаргба вайна юкъера эздел дӀадаьлча? Эздел мишта доаллаш да вайна юкъера дӀа? Европе дӀаваха, дий хьона, аз сай йоӀ, дий хьона, хьона, дий хьона, сесаг йир, из къоабалдарий Ӏа яхаш, устайнайци маслаӀат вай. Ай, вай эздел дӀадаьлча малаш хул вайх? Цхьаккха, дий хьона, доаца хӀама хул-кх вай тӀаккха. Вай эздел, вай боккхийча наха массахана хьаоалаш дар, Дала къайле гуча тоайойла Илисха-Юртара Хьажий. Эздел, комаьршал, денал гӀалгӀашта ма къовсалаш аьннад, аьле. Дала вайна совгӀата денна хӀамаш ма дий уж. Эздел дукха де йиш яц вай, дий хьона. Дала ший барт цхьа болба вай, дий хьона, кхы ала хӀама дац. Вай студе иштта тахан вена Совет Безопасности болхло ва, цунга дош лургда вай, Башир, хӀанз вай мехка заводаш ехкаш, инвестицех дохк яхаш, кхыча тайпара дукха наьха хьакъ диад яхаш, чӀоагӀа коррупци яхаш къамаьлаш да дувцаш. Бакъдий из, фу дар Ӏа цунах лаьца? Де дика хилда шун. Цхьа хӀама да аз гӀулакха дий, селхан бывший руководителаш, тахан мо цар къахьийга даларе, вайна кӀезига атта хургдар тахан. Селхан шоай болх болча хана, шоай белхаш долх болча хана цар къахьийга даларе. Тахан латташ, возьмём даже Ужахов. Бывший руководитель Росздравнадзора ва из. Аптечная сеть хьайийлла, дукха аптекаш я цун. «Панацея» дика названи йолаш да. ТӀаккха лекарственное обеспечение, лекарстваш йохкаш моттиг я цига шортта. ТӀаккха буквально больницашка, цига ситуаци мишта яр, вешта дагадоагӀа хургда ма дий вай цу хана. ХӀанз цхьа болх кӀезига задержаться даьчул тӀехьагӀа, из поддержать де, цунах йоккха сенсаци, цунах йоккха проблема я дикаш дӀаотт вай. Хотя и власти реагируют. Цада основной, уж хьалхабаьнна лелаш бола нах, цу юкъе дукха уголовни делаш долаш нах ба. По нашей информации, тхона ховча, контактировать ма дой оаха правоохранительные органы. Дукха уголовни делаш долаш, дукха осужденный болаш дӀабаха нах ба. Ер Ӏаьдал ца дезаш, ер лелаеш йола политика ца езаш. Цудухьа духьалбаьнна латташ. Нах дӀахоадабар, тахан шийна ца безаш бола власти нах дӀахоадабар харц да. Акхар наӀарга вахачул тӀехьагӀа, акхар йоккха сенсаци я цунах. НаӀарт баьхкабар, Ӏаьдала наӀарт дендар, из вож аьнна дикаш дукха къамаьлаш да. Ераш ахар нах, саг, тайпа дӀахоадае йиш йолаш да. Из харц да. Тахан латташ йола ситуаци, тахан миссел обращени, свободный доступ йолаш обращени хинна яц. Условия создать даьд глава республики. Ший личный телефон дикаш дӀаеннай цо по обращению. Несмотря на это, хӀанз Ӏа ювцаш йола объекташта, Ӏа ювцаш йола дикагӀа цӀи обращени тхо долча хьаяь бац уж. Хьабаьхка, тхо доступный да, тхо правительство чу да, хьабаьхка, хьал я положени, я обсудить де деза вай, ер хӀама де деза вай, аьнна дац цар. ТӀаккха тхо взаимодействовать деш да с правоохранительными органами, подключать де йиш йолаш да, дӀа а даха хьажа йиш йолаш да, глава создать даь рабочей группе вай республике. Образовать даь йоккха рабочей группе 21 человек, 20 же органы исполнительной власти, органы, правоохранительные органы, ну, общественные организации же есть. Именно по коррупции яхар. Именно по коррупции, дика. Именно непосредственно, дика, по проверке, даже финансовой части, дика, проверить де йиш йолаш. Казначейство и Минфин и контрольно-счётной палаты, уж органы же есть. ФСБ, МВД, уж дукха ба. Поэтому ни одно обращение, дика, на эту комиссию не последовало. Цхьа обращени хинна яц. Да, хьал, ер объекты простаивать деш. ТӀаккха плакаташ ийца латтар, дика, харц ма дий из. ТӀаккха тахан нагахьа санна тхо долча хьаве, дика, хьай йолаш йола жалоб, дика, хьаала тхога, объяснить дергда хьона. Цу объекта фуд, цу объекта уголовное дело да. Из саг, дика, чувелла вола. ТӀаккха тахан момент мишта я аьнначул тӀехьагӀа, вай гӀалгӀай менталитет из дӀавувца, хӀанз уголовное дело возбудить даьд, решени суда хиннай, фамили яха йиш йоацандаь, дий, цхьан тайпа да, вежарий ба, дӀахо мел долаш да. Из яха йиш йолаш яларе, дукха дар тха дӀадувца. Дукха уголовный делаш возбуждать деш латт республике. Дукха осуждать деш латт. Даже чубехка нах ба вайна тахан по коррупции. Иштта моменташ, дика, дукха я вай. Уж объекташ, дика, тахан реанимировать деш латт. Уж объекташ тахан дополнительное соглашение подписывать деш латт за республикой, дика, инвестораш кхыбар, дика, дукха хӀама да цига болх хьабеш латтар. ТӀаккха каждый вар, дика, направление, нагахьа санна объяснить де безам болаш, ха безам болаш, уж валаре хьатӀавена, дика, оаха объяснить дергдар цунга, дӀаяхаргдар, дика, из долгий процедура я из, дӀахьокхаргдар, каьхаташ дӀахьокха дезар, каьхаташ да тхога, дика, материалаш нагахьа санна, следственный, дика, следственный тайна оалаш цхьа хӀама ма дий вай, дика, тоже разглашать де йиш йоацаш. Цхьацца йола моменташ хьабийхаш правоохранительный структурашта, царца, дика, беседовать дайтаргдар. ТӀаккха хӀанз аз баьлла, дика, оаха дукха баь болаш бола, Ӏаьдало хьийга долаш дола къа, оаха тахан дӀаяхаш даларе, фамилеш йоахаш яларе, яха йиш йолаш яларе, дика, оаха йоахаргьяр даже решени суда хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха со хӀанз из мишта хургда. Мы в любом случае тоже обсудим вопрос. Дика да, Дала аьттув боаккхалба шун, баркал, Даьла раьза хилва. ДӀахо укхаза бахачарга хургда са цхьа хаттар. ХӀанз вай мехка тахан из вай бувцаш бола барт хилийта аьнна дукха организацеш я-кх вай, еций, хьаяь, общественной палаты, примирительной комиссии, совет тайпов я. ХӀанз укх тахан нийсденна латтача хьалагӀа цар малагӀа болх бе беза аьнна хет шоана? Къаьстта мичахьа чӀоагӀа бе беза цар болх, вайна юкъе барт хургболаш? Массане вай барт хила беза, барт бе беза, бартаца дӀадаха деза вай оал. Из мишта бе беза, фу де деза аьнна, цхьа хаьдда, сона сайна хац из. Наха леладер, наха яхар, боккхагӀчар, дийшача наха хьаяхар мара сенах хургда из. МоллагӀа болаш бола барт ба коллективо, юкъе хьалхаваьнна латтача сага тӀехьа этта ба барт. Е идея, моллагӀа йолча идея, цхьа идея юкъе нах гулбале барт ба. Ер къам да. Укх Российски Федераце дахаш да вай. Нагахьа санна цхьан организацес, е цхьан саго, е цхьан юрта вахача саго, Ӏаьдала болхлоша, хӀара саго ший хетар мара дувцаш ца хилча, аз яхар мара бакъ дац, со аьнна, ший тхо ер нийсде доахке, дохаде доахке, тоаде доахке, хьа цхьа хӀама хьалха даьккха лелаш хилча, мишта хургба вай барт? Аз сога хаьттача, масса волча саго, хьалха дӀаводача сага, аз вувцар е Аушев вац, е Зязиков вац, е Евкуров вац, моллагӀа вале а, Хьалха ваьнна, къаман цхьа хӀама леладеш волча сагаца, е Конституцена тӀехьа этта, е российски закона уллув этта, цхьан хӀаман тӀехьа барт болаш, цхьа хӀама къоабалдеш вай дӀа ца долхе, барт хургбац аьнна хет сона. Укх Россера е Ӏаьдал чӀоагӀа Ӏаьдал да. Вайна деррига дунен духьал этта латтар. ЗӀамига вай гӀалгӀай къаманна укхаза хӀама хувцалургда аьлча, Ӏаьдалца доацаш дола хӀама хувцалургда аьлча, сона нийса хетац, бакъ хетац. Вай российски Конституци яхар да а деш, гонахьа дахаш къамашта бӀарахьежаш, цар фу леладу хьожаш, вӀашта юкъе ер мо хӀама доале аьнна хеташ, вай дӀадолхе, вай тӀаккха барт хургба. Укх Россера арадовла лаьрхӀа мичад вай? Е доалийтаргда дац вай, е даьлча вайна выгодно дац. Сога хаьттача, саго ший хьаькъал дар мара дувцац. ТӀаккха укх Россе вай даха дезаш хилча, укхаза кхы даха моттиг вай ца хилча, тӀаккха укх Ӏаьдало яхар деза хӀама дергдац яхаш вола саг, укх къаман зуламхо хет сона. Зулам де аьнна араваьнна хет сона саг. МоллагӀа дола фуннагӀа дале а, Ӏаьдала бокъонца доацаш дола хӀама сона нийса хетац. А цига денз вай республике хьакхелла йола общественни организаци кхераш фу де деза аьнна хилча, моллагӀа хӀанз тахан вай йийца общественни организаци нах наӀарга бахар яха. Уж гӀалгӀай ба, уж вайнах ба. Ну, цар шоай задача, шоай хьаькъал, шоай цхьа никъ хургба цар лелабер. Нагахьа санна цар яхаш дола хӀама вӀашта харцахьа хете, наха юкъе, укх телевидене аьнна, юрта аьнна, имамо аьнна, маьждиге дийшача наха аьнна, Даьла, е оаш дувцаш дар, ер тхона нийса хетац, ер харцахьа да, аьнна, из цар деш дола къамаьл, царна тӀехьабаьнна лелаш кегий нах ба, дӀаэтта саго шийна хоза хеташ дола хӀама, царна товргдолаш дола хӀама, ну, де йиш йоацаш, дулларгдоацаш дола хӀама, ну, цу тӀехьалаш кегийча наха хоза хетаргдола хӀама вай дӀаяхаш хилча, цар дӀаэц из дикагӀа. Даьла къун, кегий нах, ер дам хоза хӀама дар ер, хилча дика дар ер, ну, ер дулларгдолаш дац. Укх хӀамах зулам дергда вайна яхаш, эггара сона главни хетар да, кегий нахи, мехка вай бахаш бола нах дӀакхетабар. Хьано фу йоах, фу леладу. Наха-м иштта хов, дукхагӀчарна нах хьано фу йоах хов, леладу хов. Укх чу тхьовра аьннача тайпара, гӀулакха деха, эздела деха хила йиш яц вай фуннагӀа дале а, из юкъера дӀадоале цхьаккха дац. ВоккхагӀчар воккха, зӀамагӀар зӀамагӀа хила веза. Нахаца болх бе беза аьнна хет сона общественни организацеш. Тхо, Совет тейпов при главе республики яхаш, тхох дукха а оаха беча балхах ца башаш, харцахьа хеташ, е оаха деш дола, цхьацца долаш дола хӀамаш нийса дац шун яхаш, дукха къамаьлаш хозийт тхона, каьхаташ къахьийгад тхога. Цхьан сага новкъа хилар кхераш, оаха юха жоп денна дац, е духьал даьнна дац. Тхоашта ховча тайпара. Оаха леладеш долаш дола хӀама, Даьла, тхоашкара пайда боалабалар. Цхьан сага кӀезига новкъостал дича гӀулакх ма хургдарий яхаш, юкъера гӀулакх дохар кхераш. Тхоашта открыто мо къамаьл дечарга оаха хӀама аьнна дац, цхьаккха сагага хьоадаь дац, е интернета чу даьнна дац, е письмо яздаь дац, е хӀама аьнна дац. Тхо топтать дой, тхона тӀехьа фуннагӀа дувце, оаха тхоашта могаш тайпара дикадар де гӀерташ, укх къама, укх республика хьадоагӀаш да, хӀара организацеш иштта дича бакъахьа хет. Цига денз харцахьа вода саг, ер харцахьа да аьнна, вай дӀаоалаш ца хуле, ший нийса вода мотташ саг харцахьа водаш хул. Да, раьза хила, баркал. Абабакар, хьога хургда са цхьа хаттар. ХӀанз вай тахан дувцаш дола дош, керттера дар, хӀанз из барт ца хилийтар яхар, таханарча дийнахьа интернета чу гӀолла дани, дӀахьош ма бий цар из болх. МоллагӀча саго видеообращени йий Ӏочуоттаю. Цу чу хьежаш багӀараш, из Ӏочу ма оттинге, сразу же цу наха тийша-тийша дӀаболх. КӀезига уйла е еза аьнна хет вайна цу хӀамах нах. Цу хӀамах уйла е еза, цу чу Ӏочу ца хьежар мара дарба долаш хӀама дац. ХӀана аьлча комментареш язъю, Ӏовдал нах дукха ба, дий хьона, массаварг хьаькъал долаш вац. Цу чу Ӏочуяздеча хӀамах вывод даь, дий хьона, цунах, дий хьона, цхьа хоадам баь хӀама де йиш йолаш болх бац, интернет яхар вай цох тийша йиш йолаш болх бац. Конкретно, дий хьона, шийна вовзаш волча саго, дий хьона, телефон дӀатеха, фу яхар, мала яхар, хьавел, укх цӀагӀа хьалчай ма дар вай, Ӏокъове, хьай дӀакъоаста йиш йоацаш долча хӀаманца, дий хьона, хьай уйлаши, хьай нигаташи дуздалийта йиш йолаш дац. Интернет моллагӀа тийша болх хьабе йиш йолаш я. ТӀаккха, дий хьона, вай гӀалгӀай Ӏадаташ, цхьа волна яр-кх вай, дий хьона, зикраш даха дезац, мовлаташ деша дезац, вирд даккха дезац яхаш, цхьа волна яр-кх вайна юкъе, дий хьона, вай мехкара, дий хьона, бусалба нах, дий хьона, иман совдаларах, из хӀама чакхдаланзар, дий хьона. Тахан эздел тӀакхайдаб, тахан, дий хьона, вай фуннагӀа даь, дий хьона, вай Ӏадата тӀакхайдаб. ХӀана аьлча, дий хьона, хӀанз мо ер дӀадоде, дий хьона, кхоана ус даьца, ус наьнаца, дий хьона, хьай истол тӀа Ӏохайна чай молаш ваха мара ца везаш, дий хьона, дӀадоалаш латтар тахан. ХӀана аьлча, дий хьона, уже хьай даь-веший хьайоалае йиш йолаш хургья каста, дий хьона. Цудухьа уж мо дола хӀамаш вай пресекать деш ца хилча, дий хьона, вай гӀалгӀай Ӏадаташ, вай гӀалгӀай эздел тӀара, дий хьона, ер даккха гӀерташ вола саг вай ханнахьа соцавой. Цу хӀаманца я вай чӀоагӀале, хӀана аьлча Дала вайна совгӀата хьаденна хӀамаш да уж, уж вай лора ца дича гӀалгӀай хилац вайх. ХӀана аьлча уж доацаш бола къамаш, дий хьона, вай гонахьа, дий хьона, ус даьнна, ус наьнна духьал, вай мара, дий хьона, царна духьал ца водаш, духьал ца вахара бахьан фуд? Эздел хилар да уж царцара. Вай даьша оалар: ус да да ва шоана, ус нана нана я шоана, аьле. ТӀаккха, дий хьона, цхьацца, дий хьона, кӀаьрг хьекхаш, дехьара слабый моттиг малагӀа я хьожаш, укхаза дӀачакхдаргдар малагӀа да хьожаш. Укх гонахьа, дий хьона, вайна хьожаш бола нах, дий хьона, совцабе беза-кх уж, дий хьона, совцаала деза цар, дий хьона. Из вай дайна юкъера дӀадоале, дий хьона, вай къам, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, мел лургда-кх ер, дий хьона. Дала барт цхьа болба вай. Амин, амин. Вай программа йода дукха ха я, боккхий нах кӀаьдбенна хургба аьнна хет сона, Ахьмад, тӀехьара ши-кхо дош оале. Даьла салам, Даьла Элчано, Ӏалам массане хезача, хайча мегаргдолаш хӀама да из. Ший асхьабаш, ший даӀват де аьнна, бусалба ди кхайкабе аьнна дӀабохийтача хана, хӀанз цо хӀама мел дувцар шариӀат да. ШариӀат могадеш да из. Даь-веший йоалае могаш я, хӀанз цо яхача беса, ус даьца Ӏохайна ваха чай мала могавеш я, ус да ура лоаттавеш, неца Ӏовайха ваха метте дукха вена. Ну, шарӀ могадеш да из. ХӀаьта Даьла салам, Даьла Элчано ший дӀабохуш бола асхьабаш ший ди кхайкабе болча хана, хьажал, укх шариӀата цар форма хьарам еце, царна хувца ма алаш. Цар мотт Ӏарбий мотт бувца ма алаш. Царна юкъе эздел долаш гӀулакхаш доха ма дайталаш царга, е доха ма делаш, е Ӏарбий тха иштта дац аьле ма алаш аьле мара дӀабохуш хиннабац. Я тхьовра Ӏа аьларий, мишта соцадар, мишта толалудар. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла салам, Даьла Элчан хьадис да: «النجاة في الصدق كما أن الهلاك في الكذب». МоллагӀа кӀалхарвалар, моллагӀа хӀама тоадалар, моллагӀа хӀама шун барт хилар бакълергахь да шоана, аьннад Даьла салам, Даьла Элчано. МоллагӀча хӀаман шо хӀалакхилар, шо хӀаман Ӏашлегар, шун хӀама дохар харцлергахь да шоана, аьннад. МоллагӀа дале, зӀамсаг вале, воккха саг вале, бакълергахь мара хӀама тоаладац вай. Даьла салам, Даьла Элчано ма аьннадий, воккхачунца лерхӀам беш веце, зӀамагӀчох къахеташ веце, вайх вац шоана из. Доккха дешар ма дий из, деций? Тахан вай уйла йий из. Тахан хӀанз аз тӀехьара дош аьнна яхар, тахан Ражаб бутт ба вайна. Ер Ражаб бутт Везан волча Дала ший бутт ба аьнна цӀи яьккха ба ер. Ер Ражаб бутт денна, шийна чу къовсам бале, спор яле, дов дале, тӀом бале, шийна чу Дала хьарам баьб ер, хьарам баь бутт ба ер. Цудухьа денна, укх Ражаб бетта мукъагӀа вайл барт тайна, харцлера Ӏосаца, дӀа нахага бала ца бахьаш, наха наӀара ца ухаш, ай, укх бетташ мукъагӀа сабар де, Дала ше, марха бакъдолаш венна саг гӀазот ду ма аьннадий, кхы доккха дош хургда мичад вена, Дала ший къахетам мел доахалда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркал шоана, Даьла раьза хилва хьадаккхарах, хоза къамаьл дар оаш массанена. Дала ший барт цхьа болба вай, Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Мехкахой, шоана баркал хилда ладувгӀарах, Ӏадика хийла.